Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan berwarna-warni. Widih, ada warna pink, warna kuning, warna hijau, warna merah, warna oranye, warna biru, warna ungu, dan warna coklat teman-teman. Wehehe, keren sekali berwarna-warni. Widih, mainan berlumpur. Wah, lihat teman-teman, berlumpur sekali ya. Lumpurnya berwarna-warni. Ayo kita bersihkan. Kita kumpulkan dulu teman-teman. Wah, kita ambil yang berwarna biru dulu. Widih, mobil-mobilan. Mobil apa ini ya? Wow, warna merah. Wehehe, ada warna oranye. Warna coklat teman-teman. Mantap. Yang ini berwarna pink. Mainan hewan ya. Warna kuning. Wah, ya ini warna hijau. Warna ungu teman-teman. Wadidaw, mantap sekali ya, berwarna-warni. Widih. Wah, warna hijau, warna biru, warna ungu. Wehehe, berwarna-warni. Ya ini mainan pesawat. Widih, warna pink teman-teman. Sangat berlumpur. Nah, satu lagi teman-teman, berwarna oranye. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang, ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpur warna-warni ini. Kita bersihkan yang warna pink dulu teman-teman. Wadidaw, sudah bersih. Ini kereta api cepat. Wah, mantap teman-teman. Kita ambil yang berwarna kuning. Wah, sangat berlumpur. Wehehe, sudah bersih lagi. Ini mobil ambulan. Wow, keren teman-teman. Sudah bersih dua. Kita bersihkan lagi. Warna oranye. Wah, mobil apa ini ya? Kita cuci sampai bersih teman-teman. Wadidaw, lihat. Rupanya ini mobil bus. Widih, mantap. Berwarna biru ya. Wow, lihat ini teman-teman. Yang ini pesawat penumpang. Keren sekali. Widih, ada warna merah. Wadidaw, sudah bersih kan? Ini palutor. It's good on you, it works. So just checking. Wow, mantap. Berwarna hijau. Kendaraan apa ini? Kita cuci sampai bersih teman-teman. Wehehe, ada kereta api Thomas. Widih, mantul. Wow, berwarna oranye. Wow, lihat. Yang ini setir mobil. Mantap. Berwarna biru ya. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil pemadam kebakaran. Wow, mantul. Nah, warna merah.
Wih, ada mobil truk tangki. Keren ya. Oke teman-teman, sekarang kita ambil yang berwarna coklat. Widih, sepertinya ini keren. Wow, sudah bersih lagi teman-teman. Ini motor balap GP. Wadidaw, mantul. Nah, ada lagi warna merah teman-teman. Wehehe, mobil balap. Wow, mantap sekali. Ada yang berwarna pink ya. Wadidaw, jet tempur. Oke. Nah, berwarna kuning teman-teman. Mainan apa ini ya? Kita cuci sampai bersih teman-teman. Wih, sudah bersih. Ini monyet. Widih, keren. Nah, ada warna pink lagi. Wow, seekor harimau. Wadidaw, mantap teman-teman. Ada warna hijau. Widih, karakter Kapten Amerika. Oh, you got it. Gokil. Kecil sekali yang ini. Mainan apa ya? Wow, rupanya ini Bombardiro Krokodilo. Mantap teman-teman. Warna biru. Wow, mobil truk tambang. Keren. Ada mainan karakter. Widih, karakter Kapten Amerika. Mantap ya. Satu lagi teman-teman, mainan yang terakhir. Kita bersihkan. Nah, sudah bersih juga. Lihat teman-teman, yang ini mobil traktor. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Bye-bye.